Kita sepil, salah satu produk UMKM lokal yang laku di pasar internasional. Kali ini Aneka Mesin berkesempatan menyediakan mesin pengemas terbaik untuk produk selondok. Camilan yang sering ditemui di daerah, kini mulai diekspor ke mancanegara. Syarat untuk bisa masuk ke pasar ekspor adalah dari segi kemasannya. Haruslah sesuai dengan standar regulasi yang berlaku di negara tujuan. Namun jangan khawatir, Aneka Mesin siap membantu Anda menghadapi kendala tersebut dengan menghadirkan mesin pengemas dan juga kemasannya. Sehingga Anda tinggal fokus jualan aja. Yuk konsultasi gratis bersama Aneka Mesin.